Ma morale, on va dire, elle préexiste à ma foi. Les deux sont en relation permanente. C'est-à-dire que quand je lis les évangiles, et quand je me propose, après, dans ma vie de croyant, de suivre le Christ, je vais m'appuyer sur un contenu moral. Mais on va dire que, comment est-ce que je peux expliquer ça? Le Christ et ma foi religieuse apportent une transcendance à la morale. I think morality for me is really attached to other human beings. If I feel right to relate to others in that way, and if it doesn't feel comfortable, if I can negotiate, I have to negotiate the way that I relate to others and relate to the world in myself. In the project, I'm working with so many different people of different backgrounds and beliefs. It was really a mixture of how they worked them or believed in them, negotiated their morality, whether it was religious or whether it was that they felt they needed to do right or wrong to other people, and how also something to do with how people reacted. If they knew there was going to be a bad reaction, then they might well not do it. It wasn't if they felt it moral or not. 我的信仰，它其实没有影响我的道德观很多，因为我本身就是一个非常好的人，没有啦，就是我本身就是受到很严的家训，就家里面会要求我做怎样的一个人，那所以宗教不会影响我家教这一块。那有时候有些事情不能说是它跟宗教无关，比方说我以前会觉得闯红灯才几秒钟而已，不是什么大事情。那后来我的同学就跟我说，如果你多等几秒可以让你多做一件正确的事情，为什么不要？那我就觉得哇，他说的有道理，所以我现在尽量不闯红灯。那你会觉得这件事情跟宗教没有关系，但是我会觉得今天你能听到这一句话，那是一个安排，那是上帝给你的安排。算是，因为我全家都是基督徒，基本上我自己觉得我的道德观或伦理那些都还蛮保守的。对，我受家庭影响很大，我不会特别把道德强调在就是现在保守的宗教信仰的一些观念上。我的道德比较容易受环境影响，你的环境是有可能我们这个国家基督徒，我自己接触到基督徒不少。就是你越长大，你越来会越回想到，其实你的很多价值观真的是来自于你的成长，你的爸爸妈妈。那因为我的爸爸妈妈都是老师，然后而且我是在南部，在嘉义长大的，然后所以其实是一个非常保守的一个很单纯的一个环境。那我到了上大学，来到台北，才开始，而且因为在南部的那个环境，也不太有机会有什么看到一些更多的，可能我们就是报纸上的副刊啊，或者是一些小说啊，然后连电影院的电影也都没有什么很多电影可以看到。那是因为上了台北，刚好那个时候是金马影展的第一届，然后我觉得这件事情其实是，就是说看电影这件事情应该是影响我很大的一个，就是说你开始接触了这么多不一样的国家的片子，你开始接触了伯格曼、Kieslowski， 你开始接触了这些大师，然后他们开始看到他们去面对生命的一些态度，然后你开始去，以及我开始进到剧场，那进到剧场里头，开始有认识了非常多的这些 artist、这些 actor， 然后我们常常都会有很多的讨论，那你才开始去开始有一些你原来的那个所谓的那个价值观开始有一些瓦解，然后你开始长出一个属于你自己的，但是那个事情是慢慢的在发生的。那可是你还是会感受到说，哦，你还是有好多的东西会是带着你原来
那个前面那个18年、20年的那样子的一些价值观以及道德观去处理你那个自己的人生。Par exemple, si on reprend le décalogue, tu ne tueras point. Voilà, c'est une loi morale fondamentale. Tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, c'est une loi morale fondamentale parce qu'elle implique l'autre et le rapport à l'autre et le respect de l'autre. Si je cherche à posséder la femme de mon voisin, je crée immédiatement un conflit qui va faire au bout d'un moment exploser la société. Tu ne tueras point, c'est la même chose. Even though today in the cartoons you have the little angel and the little devil telling you. Well, 500 years ago, St. Ignatius talked about the good spirit and the bad spirit. And the good spirit will lead you in the good way, and the bad spirit will lead you in the bad way. And Ignatius said, every person, their thoughts come from one of three places: the good spirit, the evil spirit, and your own. And your own always goes with one of the two spirits. Discernment, as you start looking at how, when you're doing things the right way, how God speaks to you. When you're doing things the wrong way, how God speaks to you. How when you're doing things the good way, God gives you love, gives you hope, and you're happy. And the evil spirit gives you with thought. Oh, you're here working for free when you could go out and earn a lot of money. Give you false reasons to give you away from this that is making you happy. For on the other hand, when you're doing things the wrong way, you're hitting somebody or you're making suffering, how for the time being, boom, and I feel relieved that I punched this guy because I was very upset. But then God comes with the reason. Yeah, but you punched him. You caused suffering. So when you're going the wrong way, God uses reason. When you're going the right way, at least with me, God uses my heart. 那我相信有些人天生就会非常的善良，那有些人天生就会比较反骨，他会比较想要做别人禁止他做的事情。那我不是这一种人，所以我会尽量做别人，就是我会尽量不做别人不希望我去做的事情。觉得道德就是台湾人应该就是那叫什么？努力。不是，那什么什么？己所不欲，勿施于人。就是你不希望别人这样对你，那你就不要这样对别人。就是有一个这样的公式。But I would say, in a way, Christianism Jesus Christ has been doing it forward, because he said you have to do to others what you want to do. So there's something which is still, I say, is still more. He expects still more from you. I mean, in a way, by saying this, which is, I think, sometimes he expects very high from human. 就是用道德来解释，比如说秩序人的行为，在很多时候可以，就这个人道不道德，然后他为什么不道德？但是有时候，如果你自己可以对于你的行为有一套你认为个人道德的解释，然后有一套原因怎么样的，我比较相信这个，因为有些事情很难，就是它是选择立场的问题。对，如果把道德看成工具的话，就会把人看成就是你可以，就是有点像动物一样。比如说有些人会，我就举一个比较奇怪的例子，就是说有些家长会打小孩，因为他会认为说你打他的话，他就会学会这件事情。那如果说道德只是一个工具，可能它就是一条鞭子的话，那人就只是一种很简单的动物，它可以轻易被这个东西给驯服。但是我会觉得道德它反而是一个世界观，就是说你其实怎么思考这个世界，它就是一个道德，然后而不是说你是因为比如说欺善怕恶，然后你才想到道德这个东西。When you consider the first, I mean the beginning of all spiritual messages, in a way, when they got born, they were opposed to some moral which was at the epoch they were developing, like
I would say Jesus Christ was opposing to a certain sort of moral which was imposed by the society of the time. With Sakyamuni, with the Buddha, I would say that it's also a reaction also to the way and to the life at this time. The Taoists in China were criticizing the morals of Confucianism, so they tend, on the contrary, to develop on sort of a position of a very, I would say, temporal, a very the moral of the time, the moral of the society, to get to something new, which is, I would say, amoral, which is out of the idea of morality, but which creates an ethics. I wouldn't say there's still ethics, and at the basis of this religion is also the idea of compassion, the idea of being open to the other one. So I would say it's not unmoral, but it's amoral. It transcends the little morality, which is the one of the society when this message gets born. So that's my point of view. 我可能有点受到德勒兹的影响吧。我觉得世界就是很多力量，然后没有说就是大家就是互相在碰撞，然后看哪一个会胜出。那你只是那个力量的体现。你会想做一个行为，不一定总是因为这个东西会带给你快乐，你有时候就是会想做这个东西，或者是可能是习惯或者怎么样，就是有时候那种为自己的考量不一定都是因为快乐，就可能这个原因很复杂啦，对，然后所以我觉得他不一定可以用自利，就是自私，然后因为你帮助别人让自己想要快乐来解释。不要从自己，就是不要从小的我去想，那可能会就是要从一个大的我去想。那但是因为我觉得这件事情它又不是这么简单的事情，可是我现在的程度跟能力，我自己知道的是说，我用一个比较形式化的，比如说我这些年都在 non-profit 的单位，那我觉得我自己过得还蛮快乐的，然后整个对于就是他开始有一些事情，以前你可能你的教育里头，爸爸妈妈就是大家都是要怎样，要结婚生子赚钱，就是这所有的价值观，你开始在你生活里头，这些事情好像它改变了，包括了跟父母要尽孝道或什么，就是这所有的事情，它都是借由经书，然后你开始明白了一些自己很多所有的事情，可能都是因为你自己没有跟自己相处得很好。